Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Identero maginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tap na makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tap na amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay ito yung programa. Damdamag ni Berto. Rangkay ti publiko. Adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Tinga ti aldaw ti Lunes papagayam 18 ti mabilang idibulan ti Hulyo 2022. Dito na po ti programa Damdamag ni Berto. Dari di pagayam yon ni Robert De La Cruz kadwatay ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Tapning kami dasar diri issues damdamag tupikos nga intay pagsisinukatan ti kapan panunutan iri Damdamag ni Berto. Okay? Pilipinas sabo dito pagilian nga Pilipinas. Pagisubsubmiti rin ti International Criminal Court digitay may bagbagang drug war victims gigiyem kayong kaamsat. So marugyan na po manen or mairugi dito panag-investigar po ti International Criminal Court in line na po kanitay saan nga maiparbeng nga naararamid wenno patsyenda nga saan nga may parbeng nga naararamid po bayat ti war on drugs iri administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte agagayem ken kabsat. So padaanan tayo no ana po ti pagbanagan no adda kadi kita mapanagi-submitir wenno mangi-submitir kadagitay komentuda sekna na po ti panangibilang da iti bagida nga digitoy ket biktima iti war on drugs wenno drug war apo diti pagilian tay nga Pilipinas. Iti sabali nga bangir, iti beneg ti salunat, 27 milyon nga Pilipino apo ti maibilang kanu nga ubis, anat ubis, diti nalulukmeg, gigiyem keng kamsat, may isa kadigiti ayan ti kastoy nga saksakita po is United Kingdom, no, dito apo ti may isa ti ayan nga na paset ti lubong nga adu digiti kastoy apo, nalulukmeg, supra ti lukmeg na, kakabsat ken gagayem. Ken digitay state and university state universities and colleges dagdagdagen ni dana po digitay agpampanday linteg nga lukatan da manen ti nursing courses kalpasan nga inikat apo ti CHED ti moratorium wenno ban iti panagngala kadetoy nga kurso ni Presidente Bongbong Marcos gagayem ken kakabsat purpursigina wenno agpampanawagang kadatay nga Filipino iri pa nagpabakuna diti COVID-19 vaccine ken booster gagayem kaabsat second booster I think 50 years old and above agpangato apo na irugin ti second booster gagayem ken kaabsat so iti sabali nga bangir diti presyo apo ti gasolina adda ti agbalbalin na po nga kiddaw digiti adda ti transportation sector when the transport sector nga nuwen ken mabalin may subli ti 37 naging ganat 50 nga presyo ti gasolina when no crudo gagayem gen kaamsat dati mo na nga ipagpadamag nga parangiban ti sumagmano nga nasyon ijay European Union countries gagayem sa Europa kadeti lakimi gagayem ken kamsat panpaneknek na po ti Food and Drug Administration nga tinasao nga produkto ket natalged nga kanen gagayem ken kamsat Ijay National Capital Region apo talaga nga imabot ti 30 pesos ti nakingatuan ti kada kilo ti karne gagayem ken kamsat iti NCR ngem sigon apo iti biyang ti Department of Agriculture awan ti shortage iti karne gagayem ken kamsat. Okay, digito po digitin sa ganami nga intay pagsasaritaan wenno pagsisinukatan ti kapampanunutan nga damdamag tampog iti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap.
marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House, Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamatmatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong, diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, ada na pala sa po siyam nga minutos kalpasan, oras tayong alas 12. Ada dito nagbali na po nga panang pinusgan na po, napusgan ti may nga pre-trial chamber iti International Criminal Court. Iti gobyerno ti Pilipinas ken digiti pamilya, digiti may bagbaga biktima po ti drug war nga mangted da po iti komento. Dito ket kaspaset apo dito kindawa
tibiyang ti International Criminal Court prosecutor nga may tuloy ti investigasyon seknan iti drug war dito pagilya na Pilipinas. Iti maysa nga mandar when pamilin nga retiket na petsaan iti Hulyo 14 imimbitaran ti pre-trial chamber ti Pilipinas para iti provide observations agingga iti September 8 gagayem keng kaabsat seknan apo iti posisyon ti International Criminal Court Prosecutor Karim Khan nga mapalubusan ti opisina na nga mangituloy apo ti investigasyon kalpasan nga maduktalan nga ti Pilipinas ket adda apo diti demonstrated investigated or investigar met para iti dating problema Department of Justice no kagriro apo tagin investigar seknan apo iti detoy drug war wenno kaadda digiti biktima apo iti detoy drug war iti napalabas nga administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte agagayem keng kamsat napirmaan babaen kadigiti ICC judges nga da Peter Kovacs, Reina Adelaide Sophie, Alapini Ganso, ken ni Maria del Socorro Flores Liera digiti tinasaong nga kamandar ken digitoy ket agpapada nga set of digitoy ket agpapada nga set of judges nga mangipaay iti bileg iti biyang ti International Criminal Court Prosecutor idi pay Septyembre iti napalabas nga tawen para iti pannakairugi ti investigasyon. Maipalagip nga Nobyembre 2021 idikid dawen ti Philippine government iti International Criminal Court Prosecutor nga itantandat investigasyon nga da panakainaig na iti drug war killings nupay malipasen nalpasen idi ti pannakaadal nga naimbag digiti na isubmitir nga dokumento kalikagom ni Khan gagiyem kaabsat nga maituloy ti investigasyon gagiyem keng kaabsat inikan laeng ni Khan ti aginggat September 22 tapno agsungbat wenno mangipaay iti komento ti Philippine government nupay kasapulan na nga adda iti panangipaay wenno panangdayaw kadagiti factual arguments mamanipod apo kadagitoy iti biyang ti gobyerno ken kasameten ti ICC kitkitaan maten International Criminal Court Prosecutor na adda iti crime against humanity of murder nga napasamak iti Philippine drug war nga detoy ket nagbalin apo nga nagwaras wenno systematic attacks kontra kaditi civilian population nga kas yan lubog apo isti state policy agagayem ken kaabsat so nukit kitain tayo rumbing unay para kanyak kalikaguma ka po nga rugyan ti International Criminal Court gigayem ken kaabsat ti investigasyon ket rumwar no ana nga talaga ti pasamak ada ka diti makungkuna apo nga extrajudicial killing state killing kuna da pa kakabsat kadagitay ken urehang nga napapatay digitay talaga nga simmangsango apo iti illegal drugs case gigiyem ken kabsat dapat laeng nga maadal nga naimbag no pudpudno digitoy gaputa adumet apo digitay aligasyon kontra kadagiti pulis nga adigitay planting of evidence gigiyem ken kabsat adapay palitulong nga ibagbagada kada amin awan sa bali siguro awan tika neutralan na po nga mga ramid investigasyon no ken akin puder no hustong adda puder da apo kadagitoy nga pasama kiti uneg ti pagilian nga Pilipinas ti International Criminal Court gagayem ken kabsat tapno di kasta malawlawagan detoy apo nga problema nga idipay ket kasla mapaspasama ken apo digitay kung kunatayo nga pannakaabusar ti gubat kontra iti illegal droga papagayam maabusara po ada digitay chuchung unvalidated reports basta lahat may swat di operasyon gigiyem kay kamsat malagip ko nga po di nakasarsarita kidi diti barangay information bins kunada
nga digiti opisyal ti barangay ti agipaaya po ti informasyon gapo ti isuda ti makaobserbar, makasintir kadagiti kabarangayan da. Gigiyem ken kamsat ket adu digiti maibagbagay ini nga unverified reports manipo da po kaditi opisyales ti barangay. Barangay Intelligence Network sa di tawag da ini kakabsat ken gigiyem. So, dapat laeng nga po nga, hanlaeng nga ti agtuturay, hanlaeng nga ni Presidente Rodrigo Duterte, ti ma-investigar, may naigiti dito, Gaputan nukit kitaem, napintas man ti gagem, ti biyang ti agturay, kakas ti pray sa Presidente, ini programa na, wano anyaman na po nga gagem na, ngem no maabusar ti pan na kay patungpal na, kakabsat king gagayem, agbalin na po nga, agbalin niya, nadara, agbalin niya, maikanniwa si tikalintigan ti baysa nga tao, wenno anyaman apo nga asinuman niya agbalin na po nga biktima itipan nakaabusar tinasao nga programa wenno proyekto gagayem ken kaamsat. So nga hanlang di kiti agtuturay kang nunaan na ti dati nga presidente di maagsumbat uray digitay uniformado, digitay pulis nga nagipat patungpal apo ti kakastoy. Aglalo, adupay digitay nairamraman na po nga menor de edad na papapatay, adapay digitay ibagada nga napatayen, pinaigaman dalat at paltugan, sada ibaga nga limaban, kada dami namin, kakabsat ken gagiyem, deti drug war. Awan ti di mayat nga madalusan ti lugar, iti illegal nga druga. Ingem no isumet ti pakaisakripisyon, ti masakbayan kinagasat ti may nga tao gagayim kayong kabsat wenno pagsumbatem paibalod mo wenno ti takit saan niya na ingkalintegan gagayim kayong kabsat ti kunada karod nga nasisya at pay nga paluspusam digitay kriminal manipo diti pagbaludan ngem dijay pabalod mo ti maysa nga inosente nga tao papagayam digiti pagsasao digitay aday ti biang ti legal digiti abogado nasisiyaat kano nga palubusam digitay konbiktado wenno parwaramida diti pagbaludan ngem ta pabalod mo ti uray may salaeng nga inosente nga tao papagayam isu nga nusyak lang nga po nga maysa paburak nga irugi na po ti International Criminal Court investigasyon na mainaigiti detoy gaputi ka adun apo digiti reklamo ala kunada no kwa digiti apong otoridad ibagam nga awan kinapudno na dito aligasyon da minulaan da kastoy kinwa gagangay ti matiliw iti illegal nga aramid deta digiti digiti nga ijeto latang korte nga ibagam digita nga pagrasrasunam basta tinalawag adda na alaking ka nga ebidensya nga sikaket involved iti kastoy nga aramid especially iti illegal na droga digiti gagiyem kay kamsat ngem ti kaadu apo digiti kakastoy nga reklamo napimpintas para kanyak nga talaga nga sumreken wenno rugyan manen ti biang ti International Criminal Court ti investigasyon mainaiga po karito aligasyon iti biang ti gobyerno nga adda apo digiti inosente adda digiti awan basol na ngem napapatay gapo iti war and drugs. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pestisidyo, insektisidyo, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo iti paragtalon ken panang padakkel kadigiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Kakailan, adto iti pamalagip ni Dr. Lloyd Valenzuela, ti Provincial Veterinarian, tapno masalwadan digiti taraken tayo, iti daytoy apanagtutudo. Yes, kadagitay at taraket iti gar-arab iti ruot kasla iti bakan, luang kalbing ken karnero, po dagitoy ket masapol nga ikan tayo iti agapulang kada iti kumadanong mga ipainom tayo ket hang agapo kada dagitay stagnant waters tadi je pagpupunipunan dagitay itlog ti igges no Juan ket no
umo na makita mi nakutong pero pandangan nga managinom de tataraken at takpimet nabasa di kimot na papurgami nga dagos no haday di apo. So nga ken dito pinagtutudo na dakalamanag nasalsud mo dito Robert Yes, Doc. dito pinagtutudo na lalo dito bigla-biglaan na kadado titudo bakit no aduman nakaparnget dahil taigit di karayanen mga no aglayos ket ma-overflow da karayan madida makarukat ta nakagalot da why not igalot yung laing nga di asideg di balbala yung mga ramit kay temporaryo nga paglinungan da. Lavinia's Beauty Parlor. Kaya't mo ka dito na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti papanam. Gaputay jaya da digit sa maganda serbisyo kas ti haircut, manicure, pedicure, hair color, reband ken sabsabali pay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para ka digit idumduma nga okasyon. Nakasagana digit nga isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka apresyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangirwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, Masarakan iti Patak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapol ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. Lokali ka gumyo ti may empleo. Magipagkita ken ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti paset ti Batak Road, Barangay 22 sa Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Kabayatan na pagyaman natin dito sumaganad nga tumultulong ka datiyo para ti panakaidano ti programa Damdamag ni Berto CB Farm uno Kalawagan Belisario Farm iti Barangay Baresdes Dingras, Ilocos Norte, ni Ma'am Erlinda Firminhood ti Barangay Naglikwan Pasukin, Ilocos Norte, ni Ma'am Elis Tamayo ti Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, Carmela Walker maniwala po di San Diego, California, ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii, ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii, Juanito Muller Fariulen Jr. Barangay 19 San Nicolas, Friends Jose iti South San Francisco, California, ni Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California, ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii, Mr. Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii, San Nicolas Mayor Honorable Domingo Ambrosio, ni Corimao Mayor Honorable Edward Buyat Kilala, ni Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada, ni Ma'am Millie Espirito maniboda po iti Iva Beach, Hawaii. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo agraira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan manibod iti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digitoy nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive. Ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada handa gurigor, handamet nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Okay, tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto gagiyim kapsat. Mabante apo ka iti COVID-19 na apo amuyo ka di nga 20% ti positivity rate nga na-record apo ka rin sumagmano a probinsya itintero apagilyan gapo ken gapo iti COVID-19 gagiyim ken kapsat. So kalpasan na po nga nalaingan di pa nakapektar na di COVID-19 ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at panawagan na dito po kada tayo nga Filipino nga masapul nga agpabakuna tayo COVID-19 vaccine kastamet den iti booster di ba the second booster gagiyem ken kabsat kinunana nga saan digiti saan nya nabakunaan kontra iti COVID-19 ket awan iti ken awan pa iti booster
ket dakkel ti posibilidad na nga agbalin wenno adda iti agbalin nga epekto kadakwada ti COVID-19 deta ket segon iti presidente gagiyem ken kabsat gapu iti detoy naiget ti panakikoordinar ti Department of Education, Department of Interior and Local Government, Department of Health para iti naindaklan nya kampanya kontra iti COVID-19. May palagip nga itay napalabas nga lawas nagpositibo iti COVID-19 ti presidente gagiyem kabsat rason po nga nag-isolate ni Presidente Bongbong Marcos. Dapat iti rumrumar nga ni Energy Secretary Lotilla gagiyem kay kabsat ket positive met po iti COVID-19 gagiyem ken kabsat after Presidente Bongbong Marcos maibagbaga nga positive ni incoming Energy Secretary Lotilla gagiyem ken kabsat isuagan an nadtaylat po aglalalo adadati na iparwar apong positivity rate ti COVID-19 gagiyem ken kabsat iti sumagmamano nga probinsya so nasursurok ngem 20% apo ti positivity rate ti National Capital Region nagtarin na eda po nga napardas wenno mas nangatngato ngem iti 10% nga daytoy ket nagbalina po nga rakurak ti Okta Research Group itay napalabas nga lawas wenno di Domingo gagiyem ken kamsat iti maysa nga tweet inpakita wenno ipakpakita ti Okta Research ang babaeng ken ni Dr. Guido David ti record wenno data nga ngimmato ti positivity rate iji aklan manipod 26.9 idi Hulyo 9 agingay ti 31 gagiyem ken kamsat 31.9% nagpatingga apo iti Hulyo 15 so ngimmato DJ positivity rate ijay aklan gagiyem ken kamsat aklan deti mapagsasaritaan apo timet positivity rate nga itudtudo apo iti porsyento digiti tao nga naamuan nga nagpositibo iti COVID-19 ket addan ti pakabuklan digito nga individual nga na-check gagiyem kay kamsat ada pa digiti sabsabaling probinsya nga nakakitaan apo iti nga imabot wenno linabsan na pa iti 20% benchmark ti biang ti positivity rate nga kas kumayjay Tarlac 27.5%, Pampanga 23.5%, Nueva Ecija 22.9%, ken Laguna 22.55%. Di met positibo ay wano pro probinsya nga ti positivity rate ket nangato gagiyem above 20%, gagiyem kabsat ket mairek-rekomendar kadakwada ti panang surot kadagitay necessary caution wenno panang liklik tapno mapreventara na po ti infection segon ken ni Dr. David. Kabayatan na kinunapay ni David nga ngimmato ti positivity rate ti National Capital Region manipod 10.9 idi Hulyo 9 naging gaapo iti 12.6 iti Hulyo 15. Malaksid ti National Capital Region nadakamat pa nga ti Antique, Bataan, Bulacan, Capiz, Cavite, Iloilo, Isabela, Pangasinan, Rizal, ket naka-record da po iti positivity rate nga detoy ket saan nga nabababa ngem 10% gigiyem ken kabsat. So ayun ang nairaman ti probinsya tayo awan na po iti kaso gagiyem kay kabsat so awan iti positivity rate ti Ilocos Norte wenno ti Region 1 gagiyem kay kabsat kadagitay detoy kaudyan apong report ka seknan apo iti dengue so dagitoy siguro apo ti mangidurduron ken ni Presidente Bongbong Marcos tapnon ti kasta maikan apo ti importansya apo ti panagpabakuna ken deti second booster gagiyem ken kabsat aglalo rumrumar sa bali pa nga opisyal nagpositibo di COVID-19 incoming Department of Energy Secretary Rafael Ruperto Pupo Lotilla segon iti DOE ti iti Sabado ket naamuan nga positibo tinasao nga sekretaryo. Insigida met nga nagpa-isolate ken nagtultuloy ti panang-update ken ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iti sitwasyon ni Lotilla
sanmet nga nang ipaay iti anyaman niya detalye ti Department of Energy no ano ti nakaakaran ti nasao nga sekretaryo iti daytoy nga virus. May palagip nga iti napalabas nga lawas nagpositibo met iti COVID-19 ti Presidente Marcos isong digitay miyembros ti gabinete daytoy nga kaskada Justice Secretary Crispin Remulla, Migrant Worker Secretary Toots Ople, gagiyem keng kabsat nag-isolate digitoy apo ay so nga DJ ti sitwasyon ita ti gobyerno DJ ti galikagom ti gobyerno nga wenno ti presidente nga masapol nga maikan apo iti booster manen or agpabakuna digitay digitay saan pay nga nabakunaan kakabsat ken gagiyem tapnon ti kasta maliklikan na po ti mabalin nga panakaakarda iti detoy nga makapatay nga virus gagayem ken kamsat so nga no hangkay pa nabakunaan makikoordinar kayo apo kaditay health officers yo wenno health office dita luglugaryo tapnon ti kasta ket mapabakunaan kayo gagayem ken kamsat ket deta ita ti kalikagom ni Presidente Bongbong Marcos ti mabakunaan tayo amin ken no nakabakuna kan no upay nag-injection ka iti booster gagayem at the second booster I think nairugi na po ti panakaited ti second booster kadigitay Pilipino nga agtawen ti 50 agpangato kakabsat ken gagayem isu nga kitain nyo no di kayo pa nabakunaan or di kayo pa agpa-booster kayo gagayem kay kamsat tapnon ti kasta adada nga maikan tayo apo iti proteksyon aglalalo medyo nabayagan diti pa nagpa-booster shot tayo agmawmaw met apo ati nasao nga booster shot gagayem kay kamsat nga mabalin na po nga mangitunda iti nakaakar tayo manen iti nasao nga virus. Kablawan tayo po dito dumdumenge gagbuibuya ka datayo ni kayong James Guerrero Dumlao dita Pawaya ni Apo Kapitan Generoso Palumares dita Dingra Ilocos Norte gagayem kay kamsata ni Maestra Maria Luisa Eusebio dita South Central Elementary School dita Sulsuna. Thank you very much iti panagbibuyayo ni Kasinsing ko Onofre Drupan dita Wayanay Hawaii ken ni Winnie Rumbawa ni Mr. Jose Agadjer ken Mrs. Gloria Agadjer dita Canada na gagiyem kamsat ni Arnel Ancheta dita Italia ken kay amin-aminen happy birthday gayaman ken ni Mr. Virgilio ano siya apelyido ni Tata Virgilion dita Paway Ilocos Norte gagiyem kapsat agkasangay ita welcome home kay ni Gigi Raquel Turner dita Barangay 19 San Nicolas Ilocos Norte ni Nana Lydia Raquel dita pailay nga po Barangay 19 San Nicolas Ilocos Norte ni Mr. Virgilio Purugonan dita Dolores Paway agkasangay ita fresh from Spain gagayem ken kamsat. Okay, agsubli na ito po padaanan nyo dito 30 aginggan at 50 pesos nga hirit apo digiti adday ti biyang ti transport sector nga presyo ti diesel. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque,
Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kay agpangadwa gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House, Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Prexon 2 Beach Resort. Tumulong para iti panakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ti kaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kada kiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Tumulong tayo nga mangsalbar iti maysa nga biag nga umat atid dugpay. So in their deti nga tao nga matulungan tayo can stay longer, can stay forever with their family for more years. Kaya ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. And we cannot say nga, haanak agdonar, isu dalat at agdonaran ta, isu damet makasapul, no. We can never tell that we are also a recipient of blood. Our own brother, sister, parents, friends can be a recipient of blood. So, haan mo ilaang nga jay banag nga makatulong pa. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Kaslamo ila tayo kunada iti may nga lugan nga change oil mechanism. Kasi no agdunar tayo ti dara, we can also protect ourselves to be in more mapan kadigiti may expose iti hypertensive related illnesses when no panagnato ti cholesterol and everything. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So Okay, tuloy-tuloy. Talupulo ket siyam minutos kalpasan. Ti oras tayo nga alas 12 gagiyim kamsat. Imapela po ti Transport Group. Iti biyang ti gobyerno nga aksyonan da iti panagbaba. Apa nakaibaba ko mati presyo ti produkto a petrolyo dito pagilyan. Manibod talupulo ket 7 a pisos hanggang 50 a pisos. Segon, iti pinagkaisang samahan ng mga chopper at operator nationwide wenno dito Piston ni Piston President Moody Floranda gagiyim kamsat. Maragsakan da iti detoy nakasagana
nga panagbabaa po iti presyo digiti petroleum products ngem mas ipetpeting da nga no bumaba ko market umabot laeng iti 37 ang hinggan at 50 nga pesos iti kada litro. Malaksi di dito adapay digiti grupo nga palubusan ti gobyerno nga adda iti biyang ti sektor ti transportasyon na especially digiti adda ti public utility vehicles wenno PUVs nga agoperate da kas maiyalubuga po ti nakasagana nga panaglukat ti klase iti sumaruno nga bulan gagiyem kapsat kunana ni Piston President nga ure manayunan apo DJ sa masapulan mapasadaan da gagiyem kay kapsat ken makaramid da iti digitoy apo wenno makailugan da kaditi pasero sa aglalalo ita ket base iti gobyerno iti masungad nga Agosto 22 ket aglukaten ti klase isung mas kasapulan ti dakkel nga bilang digitay public transport wenno pampasada alugan tapno agtultuloy ti serbisyo para kadagiti umili sigun pa ken ni Floranada gagiyem ken kabsata masapol nga ikan ti importansya ti gobyerno ti nakaibaba ti presyo digiti produkto petrolyo kang runaan na iti diesel ada iti patta nga ti sumagmano nga oil industry sources ket posible nga kisayan da po ti piso ang piso ken 70 sentimos ang hingana ti piso ken 70 sentimos si kada litro idi daytoy nga lawas ti presyo digiti produkto a petrolyo idinto nga 4 piso ken 70 sentimos ang hingana ti 40 ken 4 pisos ken 70 apia sentimos met iti kada litro ti gasolina gagiyem ken kaamsat diesel siguro dito 1 peso and 70 centavos when umabot ti 1 peso and 90 centavos then 4 pesos and 70 centavos iti biyang ti gasolina hinggan at 4.90 kuna ni Floranda nga rumbeng nga respetaren ken bigbigen ni Presidente Bongbong Marcos ti lehitimo nga prangkisa digiti pampubliko nga luglugan tapno agtultuloy ti panagserbida kaditi umili partikular kaditi estudyante nga agsubli iti eskwelaan imunan nga wenno imunan nga impeteng wenno waragawag po ti Department of Education nga ti masungad nga Agosto 22 hinggat Hulyo 7 ket aglukaten ti school year 2022-2023 ti implementasyon na ti fall face-to-face classes ket bangrugi into no Nobyembre 2 ayo gagayem ken kaabsat okay so DJ 37 pesos and 50 centavos 37 pesos ang 50 centavos ay 50 pesos ti kada litro sigun na po iti Piston National President Moody Floranda mabalin nga makaabot apo ti biyangda nga agpaspasada iti daytoy basit nga mayaw-awid dan apo nga sapul da nga para iti pamilyada DJ ti patta apo ti Piston ngem no siya kamaysa kasla narigat apo nga iabot tayo iti kasta nga presyo 37 to 50 centavos gagiyem ken kaamsat ti iti kalabes digiti reklamon manipod apo kadagiti riding manipod apo kadi pasaheros iti riding public nga addan digiti agsingsingir tinangato may saka digiti na idano na po tinumutibiyang dito sa Nicolas gagiyem kaamsat isu nga naki-appointe ko mati-interview ken Apo Mayor ngem siguro ada digiti kumikom ni Apo Mayor Domingo Ambrosio nga saan tayo nga masango nga sungbatan at idanon tayo kumadeto Apo ada digiti tricycles ang agingato kanon Apo ket awmet peti ang emnuda anagin tayo gagayem kabsat deto agdama nga sitwasyon ti presyo digiti produkto a petrolyo agkikinaawatan kuma tinagbetan digiti drivers gagayem ken kabsat ken kastamiten digiti pasaheros kontratain nyo na po before nga aglugan nga makipakaasi kayon nga kastoy kadi nangina ti gasolina deta papanam ket kastoy so nga nayunam to kad deti regular nga pleten kasje kadin gagiyem ken kabsat tapno maliklikan kasi no kun dinaren temet totally digiti tricycle drivers or public utility jeepney operators and drivers gagiyem ken kabsat napananje konsensyam ket amumet nga talagang sobra tinginan kuryente gasolina gagayem ken kaabsat isu nga DJ panagkitak panagkikinaawatan lang
panag kasurutan nyo, ikam ti konsiderasyon ni driver, ta ikan na kamit ti konsiderasyon, no saan lakit di unay nga dakkel gagiyim kay kakabsat tapnon ti kasta ket hangay su ti pangrugyan apo ti di pa nagkikinaawatan deti plete siyempre maawatan tayo di side di adda iti transport sector ngem maawatan tayo met ti side di agluglugan nya pasahero gapu ta uray isuda makarikrik na damet apo ti parigat gapu ka rin nagduduma nga nangato ti presyo na magatgatang hakas ti gasolina, elektrisidad, makmakan, serbisyo ngayim keng kamsat panagkikinaawatan lang itinagbaitan ti pasahero ken driver ti kunakon agkin nun trata kayo na ore si kamit nga pasahero aket damagemon mano ka dinukwa ti plete kunamit na tapno maawatan na ka nga maawatam DJ sitwasyon da especially detoy nangina nga presyo digiti produkto a petrolyo. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Gem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pay ti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong di siyudad Tiluwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Daytoyen tinurure digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ridad Farm Supply. Pakagatangan kadagiti kasapulan nyo iti pagtatalunan kasti pestisidyo, insektisidyo, abuno ken sabsabalipay. Magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadagiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply. Kadwa tayo iti panagtalon ken panang padakkel kadagiti taraken yu adingwen. Ridad Farm Supply. Nalaklaka digiti lakoda ngem nangato ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadagiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Iliti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Lavinia's Beauty Parlor. Kayat mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti Papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kasti haircut, manicure, pedicure, hair color, ribbon ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para kadagiti dumdumang okasyon. Nakasagana dagiti isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi kada kayo iti nalaka a presyo. Lavinia's Beauty Parlor. Ti lugar nga mangirwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor. Masarakan iti Batak Road, paset ti Barangay 16 sa Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor. Gupit sexy, gupit pogi.
Ti Labinis Beauty Parlor ket makasapol ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagom nyo ti may empleo. Magipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store ipasep ti Batak Road, Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Okay, maraming salamat. Maki, tuloy-tuloy po. Adan na palabas sa 40 ket 9 minutos kalpasan ti oras tayong alas 12. Idi dito yung ating ti aldaw ti Lunes 18 apo ni mabilang idi bulan ti Hulyo 2022. In waragawag ti Food and Drug Administration nga ti produkto wenno deti lokal nga Lucky Me ket natalged apo nga ipauneg wenno kanen dati tinagbali na deklarasyon ti Food and Drug Administration kalpasan ang dati takwat wenno findings da bawen ti inyuswat ti Food and Drug Administration accredited international independent laboratory nga dati Lucky Me ket pimmasa iti standard mainaigi po kadto ethylene oxide, di ba? Ibaga digiti European countries di nga saan nga natalged digiti Lucky Me products gapu payla nga po iti wenno dati Lucky Me ket saan nga natalged gapu iti kangato apo ti panakausar ti ethylene oxide kas preservative gagiyem ken kabsat kastapay kuna ti Food and Drug nga pasado pa iti monde nisin gapu iti naiswat apo nga inspeksyon babayan ti Food and Drug Administration team tapno kitaen da ti local Lucky Me plants nga ibagbagang gusto sar apo kadeti ethylene oxide gagiyem kamsat no malagi piyo apo idi rumor deto nga issue aggapo apo kariti European countries gagiyem ken kamsat aday din ti komento tayo nga dapat mangiswat met ti Food and Drug Administration iti inspeksyon kadagiti local products da dito pagilya na Pilipinas or dito produkto ti Lucky Me dito pagilya na Pilipinas tapno makita no natalged wenno saan nga ipaunega po digitoy nga nasao nga makmakan wenno produkto gagayem ken kabsat. So nangiswat po ti nasao nga grupo wenno ti biang ti biang deti team ti ti Food and Drug Administration ket dijay in parwarda apo nga okay nga ipauneg wenno makan digiti produkto ti Lucky Me gagiyem ken kakabsat ditoy pagilyan tay nga Pilipinas. Imuno namin ten nga naglikodan ti Lucky Me Philippines nga agus usarda apo kadijay nga ethylene oxide gagiyem ken kakabsat so umiso di takderda kadetoy rimwar nga resulta ti inspeksyon nga inyuswat gagiyem ken kakabsat ti Food and Drug Administration. So nga siguro dakkel tinagbalin ni epekto na iti sale ti nasao nga produkto dito nga rimwar apo nga report manipud kaditi European countries nga saan nga na talged nga ipauneg digitoy hamet ket dingin sigida nga matay ka didi digiti health department digiti nga nasyon ngem idi agtultuloy nga panpanangan mo kadaytoy nga produkto idi bagada ininot met nga adda ti negatibo nga epekto na iti salunat gagayem ken kamsat ngem digiti adda jay nga nasyon digiti European countries digiti produkto nga adda jay kaabsat ken gayem kun ada pa nga isubli wenno i-recall digiti ikatenda digiti produkto kadagiti pagtagilakwan especially digiti na parto tapo ti nagbaitan ti 2021 ken 2022 digiti apo ti rimwar nga rakurak digiti nga health department ti nagdudu mga nasyon ijay Europa gagiyem kamsat so magmano kun nga nasyon ijay Europa ta samet nga iso amin nga European countries ti nangiparwar apo iti ballaag gagiyem ken kamsat Okay, so dito Pilipinas, linawlawagan na po ti Food and Drug nga natalged wenno saan nga makasabidong awan ti agbalin na epekto na iti salunat tayo ti panangan kadagitoy nga produkto wenno Lucky Me. May pangge pa po iti bakan mapantemet iti karne gagiyem kabsat dito iti maysa kadagiti umababot ti 30 pesos iti kada kilo tinagnatuan ti presyo digiti meat products iti Metro Manila kagiddan ti epekto pay laeng wenno pangta ti African swine fever
diri pagilyan nga Pilipinas. Sigong kini Agricultural Sector Alliance of the Philippines wenno AGAP, idagdama ket problema apo ti sektor ti agrikultura ti supply ti itlog kas tameten ti karne. No itibiyang ti itlog adda pa po nga ngimato ken adda para kurkurang ngamin ti biyang deti nga produkto. Sakbay pay nga adda iti mainayon nga supply ket umabot iti 1.5 years gagiyem kay absat sa ito makabrot. Adda diti da nga mabalin nga umabot na kanon ti 15 pesos ti kada bukel ti itlog gagiyem ken kaabsat. Mabalin niya maka-abroad to ti produkto wenno deti nga klase ti produkto after 1.5 years. Sigo na po ken ni AGAP Representative Nicanor Briones gagiyem ken kamsat. Nutimet karne ti baboy apo dag na mga sitwasyon ket medyo ngimaton kasi ngimato iti demand gagiyem ken kamsat ti supply met ket saan pa lang nga maadaan iti nayon nga po nagtultuloy nga epekto apo ti African swine fever. Mapaspasamak ti panagkurkurang kurang-kurang iti 2 nga bulan gigiyem kay absat iti bare months iso kasapulan nga masaganaan para iti isasaga tatapug temanen iti kapaskuan wenno Paskwa gigiyem ken kaamsat ngimato ti presyo digiti magatgatang gapu pa lang iti campaign promise ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos nga panakaibaba ti presyo ti bagas iti 20 pesos ti kada kilo. May palagip nga imabot iti 6.1% inflation rate ti Pilipinas. Iti napalabas nga Hunyo ay dideti nga tawen. Nga deti met ikangangatuanen ken nakangatuan iti nasursuroken ngem talo nga tawen. Naudi na po nga ngimato ti presyo digiti magatgatang iti Oktubre 2018 no sa dinno nga imabot ti 6.7 ti inflation rate iti pagilyan niya Pilipinas gigiyem ken kaamsat. Kabayatan na i-record po ti sumagmamanong pagtagilakwan ni Metro Manila nga ngimato ti presyo di meat products kas kuma ijay trabaho market di Manila do sa dinno nga 330 pesos per kilo ti kasim gagiyem kaamsat iti kapintasan sa nga dito yen papartenan then 360 ore ti liempo apo 380 per kilo. Imabot pa dito iti 400 to 410 ti whole chicken nga dati nga 2 gasot aging gana ti 2 gasot ket 10 pesos laeng. May nagidi dito kinuna ti United Broiler Raisers Association nga likliklikan da iti panagnato ti panangingato da iti presyo aging nga kabalinanda gagiyem ken kamsat adu pa di kita ngimato angat met apo ti margin gagiyem kamsat ti kitkitain da aging galayeng ti margin liklikan da iti panangingato ti presyo uray basit laeng ti kita da gagiyem ken kamsat segon ken ni Obra Chairman Gregorio San Diego. Okay, base apo ti report manibod ti Price Monitoring Department ti monitoring ti Department Price Monitoring ti Department of Agriculture itay Hulyo 15 Biyernes apo nakita nga nagduduma ti presyo ti meat products iti kada merkado iti Kamanilaan ngem adangin mato adamit bimbaba ken adda iti nagtarinaed iti presyo na manipod pa iti Hulyo 11 agpapada po nga 340 per kilo ti Pres Kasim Pige iti San Andres Market 360 met iti Quinta Market bimbaba met ti presyo na iti Santa Ana Market iti 390 nagbali na 380 ti pork liempo nga dandali kapada ti presyo kumpara iti Hulyo 11 na i-record nga isu ti kanginginaan nga press pork liempo iti Santa Ana Market 410 ti kada kilo idinto nga kalalakaan apo iti Marikina Zone Market 320 agigiyem ken kamsat ti press whole chicken met kit ngimato 5 agingat 10 pesos na ingato apo na i-record ti kanginginaan nga whole chicken iti Mandaluyong Public Market Santa Ana Market Concepcion 2 wet ken dry market Tandang Sura iti Manila digitoy agagiyem ken kaabsat but amuyo digiti mapaspasama iti Manila apo especially ti presyo
no daduma ket sumurot saan nya agbayag apo ket sumurot iti biyang ti sabaling lugar nya kas kadagiti probinsya gagayem ken kalsat pakairamanan ti probinsya tay nga Ilocos Norte ngem sapay la kumatasaan kasi adamet ti price control apo ti karne when digiti sabaling agricultural products iti biyang digitay local government unit. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, tuloy. Tintay pa nagpipinadamag. 27 milyon nga Pilipino kano apo ti ubis. Dati ti naggapo-apo nga para kurak manipod ti National Nutrition Council. Tinasaw impormasyon ket base apo ti kadadakkelan nga datos ti Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute, NNC Nutrition Information and Education Division Chief Hubita Raval. Inimesa nga inuman na kengkuana kinuna ni Raval nga da 3.6 nga milyon nga agtutubo nga agtawin naging gat sa nga pulo ket siyam ti ubis wenno nalulukmeg. Iti met adults gigiyem kay kamsa 20.8 milyon so dandani upat iti kada sa kapulo sampol nga adults ket ubis gagiyem kamsat iti elderly medyo bimaba iti 2.6 million overall gagiyem kamsat 27 milyon no digitoy ket agtitipon amin itintero alubong ngimatumet apo iti nasyon tayo wenno ti pagilyan tayo idinto nga agbalbalin nga digitoy develop ken urbanized nga lugar mas nangat-ngatong en awan iti nasyon nga makaibaba no ti builang dite ubis gigiyem ken kamsat so alnadan si salunat no makita yo apo aglukmeg kay unay siguro konsultar kayo apo kadagiti doktor tapno no maisuro da kada kayo no ana iti arami din nyo. Okay? Awanin na po tinabati pa yung oras tayo para iti programa tayo Damdamag ni Berto. Awisin da kayo kadanggay minto manen into nubigat para kadi sa balipay nga damdamag ngayon kami dasar intay pagsasaritaan ken pagsisinukatan ti kapan panunutan. Dadi di bagay mo ni Robert de la Cruz ken duatay ni Maki Paulino Agustin iti technical control ibatimin ti nagasat nga malem ti Lunes ti amin na sapada agyaman kam tingkay panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod tayo alubar identero maginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak diri sumbat diri agtuturay kadiri issues ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian tapno amuan ti publiko ti husto akalikagom tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinadyo a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan.
Damdamag ni Berto. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar ka na kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adaan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edideto nga paragtutudo agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan maniwo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Syudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tadami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor andamet nga makarik natin madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas na kaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Tinapalabas. Ako mablao kami kada kayo papagayam iti nagasat niya malem ti Lunes tayo amin isang pada. Petsa 18 di bulan ti Hulyo 2022 idanon mi ti sabali paya parang ti programa tayo Tinapalabas. Ni Robert de la Cruz kadwatay ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Awisin da kayo nga kadanggay mi ti lasod ti maysa nga oras. Tapno inday tuloy nga ibasa iti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag kinayat ni pagayam tayo Alfred. Ngayon kasanganan niya ti irugi nga ibasa wenno ituloy di pa nakaibasa ti surat ni Alfred agyaman tayo iti CB Farm ino Kalawagan Belisario Farm iti Baresbes Dingra Ilocos Norte. Kastabi di ba nagyaman tayo kay ni Ma'am Erlinda Perminhood, iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Carmela Walker, iti San Diego, California. Ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii.
Kastapay kay ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Juanito Muller Fariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Franz Jose iti South San Francisco, California. Ni Mr. Wayne Winnie Rumbawa iti San Jose, California. Ni Mr. Onofre Durupan iti Waianae, Hawaii. Mr. Jewel Centillas iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ken kastapay ken ni San Nicolas Mayor Domingo Ambrosio, ni Corimao Mayor Edward Buyet Kilala, ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Lavinia's Beauty Parlor. Kaya't mo ka diti na idumduma pa nagpapintas wenno pa nakasalwad talangam. Lavinia's Beauty Parlor ti papanam. Gaputay jaya da digit sumagana ti serbisyo kas ti haircut, manicure, pedicure, hair color, reband ken sabsabalipay. Nakalukat da pare ti lalaki ken babae. Saan lang data? No kasapulan nyo ti serbisyo da para ka digiti dumdumang okasyon. Nakasagana digiti isem nga agpapaay iti Lavinia's Beauty Parlor nga agserbi ka na kayo iti nalaka apresyo. Lavinia's Beauty Parlor, ti lugar nga mangirwar ti napintas wenno nagwapo alangayo. Lavinia's Beauty Parlor, Masarakan iti Batak Road, Paset ti Barangay 16 San Nicolas, Ilocos Norte. Lavinia's Beauty Parlor, gupit sexy, gupit pogi. Ti Lavinia's Beauty Parlor ket makasapol ka rin ti beautician sa lalaki man wenno babae. No kalikagom nyo ti may empleo. Magipagkita kay ni Mr. Jaime Perdonio iti CLJ Store iti Paset ti Batak Road, Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte. When tumawag iti cellphone number 0908-952-3930. Ridad Farm Supply, pakagatangan kadigiti kasapulan nyo iti pagtatalunan, kasti pesticidio, insekticidio, abuno ken sabsabalipay, magatang yu pay digiti vitamina ken pagpakan kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, kadwa tayo di paragtalon ken panang padakkel kadigiti taraken nyo adingwen. Ridad Farm Supply, nalaklaka digiti lakoda, ngem na nga to ti kalidad na produkto. Mapantayo naggatang kadigiti kasapulan tayo iti Ridad Farm Supply. Masarakan ti Ridad Farm Supply di sentro ti Ili ti Banna, wenno iti Ilocos Norte, Abra Road, Barangay Lorenzo, Banna, Ilocos Norte. Ridad Farm Supply. Din papagayam nga tuloy nga ibasa dito'y surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Alfred. Alis to ti pa nagtulid ti panawen Manong Robert. Nalpas ti graduation nga nagpaiduma ti ragsak ni nga kabsat. When nakatulpusen ti kabsat ko nga ni Alvin. Nagyaman na kiti Diyos, natungpal ko dedi karik, sakbay nga pimusay ti amami. Nga pagadalik ni Alvin, ket pagturpuse kiti kalikagom na kurso. Nalpas na ti kurso na komersyo, edi NCBA iti Manila. Kaasi ni Apo Dios Manong Robert insigidamet nga nakastrek iti pagtrabahuan. Maysa nga pribado a kumpanya ti nangawat ken kuana. Ket ditoy nga nagupisina. Maragragsa ka na ka makakitkita iti kabsat ko. Uri no nagdala na kiti rigat nga nangisaka iti panagadal na babenti pa nagtrabaho kiti maysa faktorya ti Chinelas iti Manila. Nagbunga ti sakripisyo. Pagpian na saan met nga nakalipat ni Alvin, iti panagsakripisyo. When no'y bilang na nga utang na nga na imbaga nakin kanya. Gapoy di pa ng paadal ko kinkwana. Iti pa nagtrabaho na nalagaan anak gaputa dua kamin nga agsapol ket
Saan na problema una iti agserbi ka na kami agkapsat. Wen manong ko. Nagtultuloy met ti panagnaed mi iti pagtengan nga imuna nga nagnaedak. Ti pagtengan ti uliteg dedi kinadwa kanapan wenno imay ti Kamanilaan. Agingga nga napanunutan ni Alvin nga may mayat sa manong no mangupatamit din ti mas modelo nga pagnaedan ta. Apartment wenno iti masulutan niya pagtengan. No kabalinam lakit ni Alvin ading apekit din niya sa anim. Saan niya tanga nakababayin niya agpakadada dito iket dito iti muna nga nagnaedak. Iti sumang peta kiti Manila. Nagbalindamit nga nasaya at kanyak. Maawatan da deta gaputa amudan no anya ti estilo ti agnaed dito. Ken masapul metten nga umangat ta gaputa duata metten niya agsapol. Awan di problema gaputa siyak ti mangibaklay ti upat ti balay. Siyak ti makaamo nga agupa. Naragsakan ak manong Robert iti Daddy nga desisyon ti kabsat ko. Simapol kami nga ro iti apartment. Ngem imbes nga apartment ti nasapulan maysa nga sibubukel a balay. Tinasapulan mi iti siyudad ti Pasig. Ket ditoy nga nagned kami. Wen kabsat. Naawatan met ti uliteg ti gayem ko ti panagpanaw mi iti kwarto nga inupaan mi. E di ba nagyan mi ti nasao nga balay, kaskas di nga naragsak kami. Aglalalo saan kami nga agkinamutan wenno agkurang, ida agserbi kabsat. Naglabas pa iti aldaw, agingga nga ingkedeng ni Alvin, ti mapa nagtrabaho iti abroad. Adda kanu ti offer ti maysa a kumpanya di Saudi Arabia para iti office work. Pagpian na awan ti gastusen, awan ti placement fee, lakit di kwalipikado ka. Adda lataken ka no kayat mo ti mapa ni abroad. Angem kasanuak nga ro din. Agmemesaak manen. Aganos ka mano. Aganos ka ta. Barbaring dito iti adadda nga pakaisagutan ta iti gasat. Kinunana. Agingga nga naibalikas na ti kastoy. Apay ngamin nga di ka pa'y mga asawa. Awang ka di ti girlfriend mo. Kinunana kanyak nga medyo inyangaw. Saan na ka nakauni kabsat? Dito'y nga natukay tirik na. Nalagip ko ni Christina. Tikaya na yat ko ngagpapaay ti karinderya pang panganan iti sango ti Factoria. Sa dinamatan ti ayan na. Kinuna kitinakem ko. Kinagpaysuna adda pay laing di gundaway wenno adda di gundaway. Nga isuna laing ti panpanunutek. Kayat ko idi nga sa pulen ngem gapu iti kadakkel ti responsibilidad ko ken ni Alvin. Saan ko nga naiaramid. Sinong batak ni Alvin nga awan pa'y. Saan pa'y siguro nga dimteng ti babaeng para kanyak. Kinunak. Manong Robert minatmatan nak ti kabsat ko. Nakaisem detoy. Malakayang kaabaroan o kasta. Angem amok mawatak. Mawatak nga saan mo nga sinerek ti lubong ti ayat. Gapo siguro iti nagbali na responsibilidad mo kanyak. Kinuna nakabsat sanak tinapik. Thank you very much, Manong. Rumwarak na madamdamata, mapanag iti agency. Talaga nga desidido ak nga mapanagtrabaho iti abroad. Barbaring no dakdakkel ti sweldo kit at adu ti maornong ta. Kinuna na, Manong Robert. Saan niya napaidam ni Gasat kini Alvin, kabsat ko? Saan niya nagbayag tagarup talo a bulan laeng? Agrubwaten ti kabsat ko nga mapani jay Saudi Arabia. Tapno agtrabaho iti maysa nga construction firm no pay opisina ti pagyanan na. Nagawid kami dita Ilocos, Manong Robert.
Ket ditoy nga nagpakada ni Alvin kadagiti apumi alakay ken apumi abaket. Pangaramanan digiti ulitek ken iikit mi nga kabsat de dinana. Taure nagbalinda nga wenno nagbalin nga saan nya nasayat ti relasyon dagiti di amami. Namimpinsan met nga napukaw deta nga saan na napinta sa relasyon. Idi maulila kami na dimman. Naragragsakan digiti naganak kaday dinanang ken diti kakabsat na gaputa nagturpos ni Alvin ken mapanen ni Saudi Arabia. Nagmakalawas kami laeng dita ken di pa nagsublimi di Manila. Pinalubusa kunti kabsat ko nga mapan iti nasao a nasyon manong ko. Di ba nagmaymaysak di takabsat nga ingkedding ko asa pulek ni Cristina. Ket nukas pagarigan na wayapay. Ibagakon nga asawaik. Mabalingkon nga isang peti di balay nga ng panawan ni Alvin kanya. Gaputa, talo atawin ti kontrata na, santo sumangpet. Napanak iti na minsan iti karinderya nga nagpaayan ni Cristina. Nagdamaga kiti akin kukwa. Naibagana nga isuna ket nagawi diti Iloilo wenno iti Visaya. Ngem saan na nga masigurado no adda iti nasao nga probinsya. Gaputa inala kano ti ikit na tapno pagadalen na. Ti ikit na simmangpet manipud balasyo taaw. Pagayom ko. Isukan no tinang tulong tapno makaadal. Ngem saan na nga ammo no sa dinno iti pagnanaedan ti ikit na gaputa ti ama ni Cristina ti kabagyan ti agtagikway ti karinderya. Idinto nga ti ikit na anangalaking kuana ket kasinsin ti ina ni Cristina. Anak nga ro di tinamwak. Tsaka mo no sa dinno a lugar ti pagbirukak. No sa dinno ti pangbirukak iti babae nga patpat gekunay. Di tamanen na binabbabalaw ko ti bagik. No apay ngamin nga jakla na irapin. Nga tinawtawagan wenno minismesagean. Bayat ti panagawid na. Wen kabsat ko. Anugutik nga napatig-unay ni Cristina kanyak. Eng karikidi nga isuti umunaken maudi nga babae ti biyag ko. Wen kabsa. Eng karik nga isuna ti idatag ko'y ti sangwanan tinadaig nga altar. Aglalalo ket siyak ti imuna nga nakaikot ken kuana. Birhen ni Cristina edidamok nga garawen ti kinababae na pagayam ko. Banag nga jak mailiwliwag. Adu pwede iti sabsabali nga makaamam mo ken ni Cristina nga nagdamdamaga. Adda digiti mangibaga nga adda sunay ti Bulacan. Adamit digiti mangibaga nga nagtali na di sunay di Iloilo. Engkedding ko tinapan iti Iloilo pagayam ko. Tapnon ti kasta sa pulek ni Cristina. Wen nakadano nak nga rod iti nasao nga probinsya. Napaayak kabsat nga ng sapol kadagiti kakabagyan wenno makaamam mo ken ni Cristina kadagiti iling ay bagada nga yan na pakaramanan digiti barangay. Adda may nga nasapulak nga kabagyan wenno third cousin degree na. Ngem kunana nga idi kanu makaturpusen ni Cristina ket patulod ka no ti ikit na nga napan di balasyo taaw. Tayso tinang sukat. Iti trabaho na wenno kadagiti amo na. Iti Saudi Arabia pagayam ko. Nupay kasta saan niya naibaga ti kabagyan ni Cristina. Ti address wenno sa dinno iti pagilyan niya Saudi Arabia. Ti ayan na Manong Robert.
ak iti Manila nga lepay di kiti abagak. When kamsa. Saan ko nga indan ganeng ti dakkel nga gastok? Laeng kayat ko nga masapulan ni Christina kadagdi agundaway. Gapu ti bagada nga di ti probinsya ti Pampanga ti ikit na nga nangalaken ko ana. Ingked din ko manen ti mapan. Kastay di ti kadesidido kuno kapursigido ka mangsapul iti babae nga ayate kunay nga ni Christina. Adda pa yan di gundaway nga makaluluwaak. Numalaglagip ko ti babae ngayon patig ko unay. Nga napukaw ko gapu iti kinamanagbaybayak, Manong Robert. When kabsat ko, napukaw ko ni Christina gapu ti nagbalin nga responsibilidad ko ken ni Alvin. Deta laingin ti pangyab abrut ko iti panagbabawik. Nga madadda nga babbalawik ti bagik. No apay-apay nga jak man laing na irapin. Wenno na ikan iti uray basit laing at tsansa wenno gundaway ti bagik. Pare iti panangipaneknek ko nga ay ayate kunay ni Christina. Iti probinsya ti Pampanga ngay bagada nga ayan ni Christina. Ti Angeles ti nagturungak gapu ta isudat ti ayan ti ikit ni Christina. Ti Angeles ti nagturungak gapu ta ibagada nga ditoy ti ayan ti ikit na. Napanak iti opisina ti National Statistics Office. En refer ko ti nagan nga naamuak nga nagan ti ikit na. Ngendak sang gasat kapsat. Saan ko nga nasapulan? Adda digiti kanagnagan ni auntie ni Christina ngem saan met nga iso ti hususto nga kinatao na tallo digiti napanak nagnagan iti naited kanya kanagan ngem saan na nga amam ti Christina nga damdamagi ken saan pa nga wenno awan iti pinagpagadal na dagiti dua nga napanaket saan damet nga dati nga OFW. Gaputa ti maysa ket maestra. Idintutan ni maysa mangopisina iti bangko pagayam ko. Manong Robert nga nang biro ken ni Christina. Engked din ko nga saan ako naagayat. When? Engked din ko nga jakon serken ti lubong ni ayat. Gaputan ni Christina laeng ti ay ayatek ken isu ti sapsapulek. Nagtultuloyak na ro ti trabaho. When kabsat ko. E di ba nagtultuloy ko nga nagtrabaho awanen ti isem ko iti babae. Nagtuloy met tinapinta sa komunikasyon mi ti kabsat ko nga di Saudi Arabia. Adda peket din di kiti gundaway nga kunana nga saan ako niya agtrabaho. Wenno agresign ako niti trabaho ket agbiagak latan niya agsulsulo. Tasang petan nakto kanon ti kabsat ko. Ngem saan ko nga kinayat? Ti singasing ni Alvin. Saan? Nagbalinan niya napatig kanyak ti trabaho kiti Paktorya. So nga, urayo kon ti umiso nga edad ko tapno agretiro ak. Sikat ti makaam mo manong. Ngem jayak laeng deti tapno makapagsubadak metken ka. Kenwen gayam, politik manen. Awang kadipay ti planom nga umasawa wenno. Awang kadipay ti nasapulam nga babae parakin ka. Kinunana. Nagsinaayak laeng ngem saan ko nga imbaga nga binirbiro ko ti dati nga kayanayat ko. Nga ni Christina. Agingga nga nakunana nga ada kanon ti girlfriend na. Ket mabalin nga iti sa sangpet na kalpasan ti talo nga tawin na kontrata na. Ket iyam-amunan to kanyak. Ti kayanayat na. Saan ka nagka-interes nga nangammo no asino
ken sa dinno ti ayan ti kaya nayat na. Kinablaawak ket di ken kinunak nga ipakitam no kasano ti kinapateg ti kaya nayat mo. Amom no napateg king ka ti may sa babae ket mapukaw mo. Masugat to a puso, masaktan ka. Kinunak, talaga nga ay ayatik manong, ken isuti, umuna ken maudi nga babae ti biyag ko. Isuti first love, isuti last love ko. So nga, kalpasan ti duapay nga tawen, iyawid ko no agawid aktong ket iyam amok to kengkan. Tapno ti kastakit maramid ti kasar. Kayat ko nga agawid tayo jay lukos ket sadyayak ngagkasar. Kinunana, matungpal di kiti kayat mo gaputa si kamet iti mangi-drive iti biyag mo. Sangkit di nga siya. Di jay ilukos ti kayat mo, di jay ilukos ka ngagkasar. Kinunak, wen manong sunga agsagsagana kan. Kenno addan ti mabirukam, mabalinta pa'y siguro ti ag-double wedding. Kinunana, wen la, kinunak metlatan kabsat ngem ti kaungan, tiriknak, masaksakta na ka makalaglagip, ken ni Christina, nga ti babae nga inayat ko, iti unay-unay, Manong Robert. Tuloy tayo ti surat ni pagayam tayo nga Alfred. Agyaman tayo kay ni Mr. Edwin Ancheta dita Toronto, Ontario, Canada. Pagyaman tayo pa ni Corimao Mayor Honorable Edward Boyet Kilala. Agyaman tayo pa kay ni San Nicolas Mayor Honorable Domingo Ambrosio. Ni Mr. Jewel Centilla si Jay Lahaina, Maui, Hawaii. Ni Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Wayne Winnie Rumbaway di San Jose, California. Ni Prince Jose iti South San Francisco, California. Ni Juanito Muller Pariulen Jr. iti Barangay 19 San Nicolas, Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Miss B. Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ni Miss Carmela Walker iti San Diego, California. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16 Bacaray, Ilocos Norte. Ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Kanagyaman tayo iti CB Farm, Meno Kalawagan, Belisario Farm, iti Baresbes Dingras, Ilocos Norte. Babaeng ka na Mr. Dado ken Mrs. Jeanette Belisario. Daytoyen tinurure di kiti agisem karididaan na lugan wenno di kiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, gem nalakat ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Syudad ti Luwag. Asilig ti Mangato Bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di kiti cottages, adan pa ti shower rooms.
Blue House Prexon 2 ini mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem tiag tegikwa, ken di serbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si Degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan, the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dinto malipatan na panagraragsak ni Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag di cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City. Sa Uyo, Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kaslakawaw ti lubong ko. Adayo kanyak ti kabsat ko wenno ading ko nga ni Alvin. Kaya napayak met niya ng biro kini Christina, Manong Robert. Nupay kasta kasla sa anak nga naawanan tinamnama. Kasla inururay ko wenno ururayek. Nga dumteng to ti aldaw nga kurus met laing ti dalan mi kini Christina nga ayatek. Ket di danto nga ipatungpal ko. Tinabayagin na karikken kwa na. Nga isuna ti agbalin, nga babae tibi, tungpal biyag ko. Adda digiti gundaway nga malaglagip ko unay. Wen kabsat. Ngem sa dinno nga paset dahito alubong, ti pangbiro kakeng kwa na. Dimano na ako ni J. Visayas, napana ko ni ti kaparangita probinsya ti Manila nga ayan ko, ngem napaayak. Christina sa dinno ti ayan mo. Pakawanin nak, no saan ka nga kanit importansya ka diti imun unang aldaw. Day takit gapu iti responsibilidad ko iti kabsat ko. Pakawanin na kuma. Agparik nga ka kanyak ket ibagam no sa dinno ti ayan mo. Ket dita nga may kuntong palin dedi karik. Dedi karik nga idatag ka niti nadaeg nga altar. Christina, kinon kunak tunggalag may saak. At dapat digiti gundaway nga ikarkararag ko ang makita ko man ni Christina. Kasla no addaak ka digiti parke, no addaak ka digiti mall,
Ken uray sa dinulaingen nga paset ti kamanilaan ng papanak. May sa ti kararag kumanong ko. Ti panangikarkararag ko nga agsabat ti dalan mi ken ni Cristina. Ti may kanak pa iti sa bali agundaway tapno ipariknak tinapudno panagayat ko ken kuana. Nga itan ket mabukudan nan ti oras ko. Ken may bukbuk kun ti tiyempok para ken kuana. Naiwalin kun ti responsibilidad ko iti kabsat ko. Ket masapul kakmet ten importansya ti panagayat ko. Wenno ti bagik manong Robert. Ngem kaskas di nga napaayak kabsat. Saan niya nasungbatan ti kararag ko nga makitak ko man ni Cristina. Tapnon ti kasta. Ipatungpal kon. Ti kalikagum ko nga mangikalay sa kengkuana. Nagtultuloy ti panagtulid ti aldaw, kabsat ko. Inem abulan laingen tinabatbati ti talo atawin na kontrata ti kabsat ko nga ni Alvin, kay Saudi Arabia. Paspasungada kon, when mailiwak met ti kabsat ko. No kasano ti iliw ko ken ni Cristina, kastamit ti iliw ko ken ni Alvin. When manong ko, sa anak ko niya simreke di sa bali pay nga ayat. Kaputa, saan ko na kayat ti masaktan? Saan ko kayat nga mapukaw kung tumanin? Ti babae nga pakarik na akiti ayat. Isungay karikon nga agba akaklaingin na lakay. Keti kumit kun kini Alvin ti panakataripatok. Aglalo na danto di anak na nga mudak kay patek. Sa anak to nga tamit nga marigatan, no pay malakayan na kabaro. Ngaming katadamit ti kabsat ko. Kinunkunak, edi bagi. Agingga nga nagtawag ni Alvin, ket kastoy ti saritaan mi. Manong, saan na mabayag ket makaawid akon. So nga, pakamam ko madigiti, kakabagyan tayo jay Ilocos ta, agpakasyon ta sa jay. Kinunana, sa dinungarot ti pagnaedan takit. Awang kanumet din, di balay nga, pagiyanan tayo ta, nagruk-rukok. Kaya dakit damag ko kadigiti, kaluganan tayo nga makitkitak dito Manila. Tuawanin di, makipagneed ka ay jay. Ayan dalulukin ilula, angin siya kakit, agnait kami iti hotel. Anya ti kayat mo agneed kayo iti hotel. Uwi na ta, kadwak tun tayo, kaya na yat ko. Kito dati sa jay, ilakad tan digiti kasapulan ng papeles para iti pa nagkalay sa amin. Kaya't ko nga, agkalay sa kami sa Teacsubli ti Manila. Makamunto ditan no, asin no kada kami ti. Basta, kinunana. Talaga gayam nga disidido kan nyo masawa niya. Kinunakmet manong, when, nasa pula kun manong ti babae nga patpatgik. Ti umunakin maudi nga ayat. Akinunak keng kay di. So nga, diya ka mukeng ka no, anyam iti di plano iti bagi. Awanen, saan ko nga plano ti umasawa pa'y? Agsam makedak tulaingin king ka no, lumakaya. Barbaring tamudak to nga dungwen di kiti anak mo. Sigurado nga dungwen da ka, gapot ay pasagipsip kunto ka dakwada. Nga, sikati nagsakripisyo tapnon ti kasta makalpasa kiti panagadan. Nga sikati nagbalin nga amakin inak. Sikati nagbalin na provider ko. Bayat nga kasapulan na kun agad adala. Daytan do ti pasagipsip ko kadagiti agbalin nga anak mi ti asawa. Kinuna nakabsat banag nga nakaragsaka. Sige nga ron. Bayam ta pakaamuak dagiti kakabagyan ta kang runaan na dalulo ken ni lola ken digiti ikit ken ulitig ta nga mapanta sadya no makasangpet ka ken kalikago mo nga sadya kayo nga agkasari ti kaya na yat mo. Kinunak ket dita nga nagmudo ti panagsarita mi ngagkabsat manong ko.
iti balikas ni Alvin nga ipasagipsip nanto kano iti panunot. Dagiti agbalin niya anak da iti asawa na. When agbalin na asawa na. Nga siyak tinagbalin niya amakin inana. Ket barbaring no amudak to nga taripatwen. Adamit hindi pa nagamak ko, Manong Robert. Naglakaya barota. Makitkitak digiti. Mabaakan wenno lumalakay nga awan ti anak na. Nga awan digiti mga disar kadako ada. Ngem nagsammakedak ken ni Alvin nakabsat ko aglalalo iti balikas na. Nga itpadanon nanto kariti. Anak da iti agbalin niya asawa na. Nga siyak ti nagbalin niya nagsakripisyo para iti panakailipas na iti panagaadan na. Inururay ko nga ti aldaw nga isasangpet ti kabsat ko. Naipakaamukmet din kadigiti kabagyami kang ronan na kadigiti naganak kadidi nanang king kabsat na. Nga plano nati umay agkalesya wenno man pa nagkalesa makikasara. Iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. Sakbay ituloy tayo ti surat ni pagayam tayo Alfred, agyaman tayo iti CB Farm, ino Kalawagan, Belisario Farm, iti Barangay Baresbes, Dingra, Ilocos Norte. Babayin ka na Mr. Dado Belisario, ken ni Ma'am Janet Belisario. Thank you very much ken ni Ma'am Erlinda Ferminhood, iti Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Carmela Walker, iti San Diego, California. Ni Miss B. Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Juanito Moller Pariulen Jr., iti Barangay 19, San Nicolas, Ilocos Norte. Ni Friends Jose, iti South San Francisco, California. Ni Mr. Wayne Winnie Rumbawa, iti San Jose, California. Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ni Mr. Jewel Centillas, iti Lahaina, Maui, Hawaii. Ni San Nicolas Mayor Honorable Domingo Ambrosio, San Nicolas, Ilocos Norte. Corimao Mayor Honorable Edward Huyet Kilala, iti Iliti Corimao. Ken kasapay ken ni Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kay agpangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto balipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay
Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Nalpas nga rudaminen nga tulag kadaydi kakabagyan mi iti Ilocos Norte. Kang runan na kadaydi naganak kadaydi inami, ken digdi kakabsat na. Nga dita ti pakayuswatan ti Kalaysa. Wenno pa nakikasar ti kabsat ko nga ni Alvin, iti kaayanet na. Nagtingmet ti aldaw nga isasangpet ni Alvin. Ngem kunana nga saan ko kanulatan nga mapansabsabatin iti airport. Agawid na kanulatan iti mismo nga pagteengan nga upupaan mi. Kabsat ko. Mangisagana akla kanon iti kanenda no wenno kanenmi no sumangpet da. Ediday dingal daw sa anak kasimrag iti trabaho. Wen kabsat. Gaputa ag-touchdown kano ti nagluganan da nga eroplano. Iti agarup alas 11 iti aldaw. Ngamin kabsat at darigiti nagdagasandan nga nasyon. Kaspaset ti biyahe da nga agayanayat. Wen kabsat ko. En papas da siguron ti naginiliw gaputa. Ti kaadda da iti nasa nga pagilian ket saan damet nga makapagdin na. No di ket tilaeng telepono iti mabali na pagkitaan wenno pagsaritaan da. Ada kanumet digiti gundaway nga agranada iti biyang da iti department store. Ngem na istrikto iti nasao nga pagilian. Kabsat ko idita sumangpet da iti balay. Anyan. Kaslala nagtupak ti si bubukel a langit kanyak. Edi makitak ti babae nga kadwa ni Alvin. Manong Robert. Wen kabsat. Ni Christina nga dati nga kaayanayat ko. Isu ti babae nga insangpet ni Alvin. Tapnon ti kastay Kalaysa na, Manong Robert. Pinengdak ti bagik ngem kaslaklag ti gerger. Aglalo lang aruden idiyam ammo ni Alvin ni Christina. Manong ni Christina, kaayanayat ko. Nagtrabaho mit DJ Saudi. Ngem taga Pilipinas met laeng. Christina, ni Manong Alfred.
Minatmatan nak ni Christina. Nagsabat digiti matami. Manong Robert. Agingga nga isutim mo na nga nagbuses ket kumusta ka kuya? Kinuna na kanyak. Imise maklaeng ket danda ni Jack mabalikas ti sungbat ko. Edi, kinunak nga, mabuti lang ako. Kinunak nga kasla managirgir ti buses ko, Manong Robert. Oh, apay manong nga, kaslamit nervyusing ka una yan. Kinuna ni Alvin. Ay, nga rod. Umay kayon. Mapantayon iti lamisaan ta, mangantayon gaputa. Adatin siga nakamakan. Nagadubo aki ti karne ti baboy gaputa isumit ti kid daw mo. Ken adda sumagmama adda nilutok nga sabsabali pay pakaramanan ti ikang ken ti pinakbet nga. Inbilin mo. Kinunak. Dita kabsat nga kasladyak mayaddang dagiti sakak. Kasladyak mai parabaw iti lamisaan dagiti plato nga saggagaysa kami. Edi mangmangan kami dandani Jack matilmon ti kanek. Wen kabsat ko. Masintir ko nga uray ni Christina ket kasla saan na nga maikonsentrar ti mangan. Anyan pagayam ko. Anyan nga dalagudog deti pusok. Anyan na pan nakaderder ti riknak. Tati babae nga inayat ken sinapsapol ko tinaondaya panawen. Isugaya men ti agbalinto nga kasimpungalan wenno asawa ti kabsat ko. Ti kabsat ko nga rason no apay nga saan ko nga naipamaysa ti bagik kini Christina. Ti kabsat ko nga rason no apay nga nabaybay ak ti relasyon mi. No apay nga naisina kanyak ti babae nga inayat ko unay pagayam ko. Kami amangan Manong Robert. Kano ti plano yung ano plano manong ipapantayo di Ilocos. Kinunana. Saan na ka makaalat ti bakasyon ko? Da kayo latan ti mapanta. Mapanyo ni sagana digiti papeles. Tano, agsubli kay to dito Manila. Siyak tumit ti agawid tapno isagana konti. Venue ti pagkasaran nyo. Pakiraman at simbahan. Nasisiyat sa nukas na ti aramiden ta. Kinunak ngayon pambarga po ta Jack kayat no mabalin. Nga makadwa ida. Nga agawid iti Ilocos. Jack kayat no mabalin nga makitkitak ni Christina. Aging kakabsat ngayon manamong ni Alvin iti singasing ko. Ngayon kinunana nga rumwarda ka no nga mapaniti ayan ti ikit ni Christina. Gaputa saan na nagdiretso sa jay. Adda kanulaing ti ikit na iti Manila. Ken dita kano, wenno dito'y kanumit lang nga nagneed ni Christina iti agada. Base iti istorya. Wenno dito'y pa iti nagrubwatan na nga napaniti Saudi Arabia. Diyos ko, apay nga di nakinturong iti ayan na. Nakadano na kiti probinsya ti Iloilo. Nakadaan na kiti Pampanga nga ng sapsapong tingkwan. At damit lagayam dito Manila. Diyos ko, apay nga di nakinturong iti ayan ti babae gayayatek. Kinapay nga yung palubos mo. Tipay kabsat ko ti pagnagan ni Christina, Diyos ko. Rabi saan da nga naturog iti balay nga upupaan ni. Nagyamanak ta naturog da iti ayan ti ikit ni Christina. Wen manong. Iti day dimet nga rabi rimwarak. Nagpasya-pasyarak. Ngamin kasladyak maililiwag tidyak na pakpakadaan na pasamak. Wen manong ko. Naglikaw-likawak kaditi mabali na pagpasyaran ti rabi. Inabot nak ti alas 2 ti parbangon nga nakaawid. Ngem ure adda ako niti iddak.
Jak pulos maalat ituturuga. Mapanpanunot ko latta da Christina ken ni Alvin. Kang runaan na ken ni Christina nga inayat ko, iti napalalo pagayam ko. Titulag nga isuda tinagawid di Ilocos tapno mangalada iti lisensyada nga kasar. Kedi di malpas da di kita pagayam ko siyakmet tinagawid tapno isaganak ti pagkasaran wenno benyo ti Kalaysa da Cristina ken ni Alvin. Nupay madurdur-dur ti puso kadagi di agundaway. Ingkarigatak tinagpamarang at jakag di ka magamam mo ken ni Christina. Ken uremit ni Christina, kastamit laeng tinaramit na. Manong ko idi malpas ti Kalaysa, nagsubli kami nga talo iti Manila. Wen pagayam ko. Ingkedeng dati saanen niya agsubli pa iti Saudi Arabia ket mangaramid da iti negosyo da iti Kamanilaan. Nagpakadakmet iti kabsat ko nga agnaedak laengen iti sabali. Agket kedidingem impapilit ko. Saan niya mabalin niya? Agbalinak nga kabalayo gapot agasawa kayo. Oret at tinitlaing nga sudeg ti pagyanak. Sanak nga. Umadayo. Kinunak. Anya metin dito nga desisyon mo manong. Apay metin niya kasta. Awam met titulag ta nga kasta ket. Ken may sa mangaramit kami tinegosyo mi. So nga, di ka madanagan. Adda kan tulat ta. Wenno, agmay may sa kan tulat ta, kaputa, sigurado nga, mariribok kami, wenno, ibukbuk mi ti oras mi tinegosyo ken ni Christina. Saan? Kayat ko pekit diti agawi di Ilocos. Kayat ko nga makadin na digiti. Naganak ka di dinanang ken digiti kakabagyan ta. Naunday unay na panawin ti kaadda kiti. Kamanilaan, maumakmet din dito. Nasisiat pa nga rod no agawid kay Ilocos, nataltal gedak, ta adada nga mangkita ken ka. Kinunana, when, bayam ta, ilakat kun ti early retirement ko iti, nagtrabahwak nga, wano pagtrabahwak ka faktorya. Kinunak, isu nga rod tinaaramid manong, nagbati da Alvin ken ni Christina iti Manila ket nagawid ak dito Ilocos. Nakipagnaedak kadagiti kabagyak kang runan na kadiri kabsat ti tata dedi nanang. Enyaramidan nakmet iti agangay ti kabsat ko iti balay iti daydi disu daydi balay mi. Kadito iti pimusayan ti amak ken ti inak. Ita kabsat ko agmay sa. Nagtalined metlatan nga palimed. Tinagbali na relasyon mi iti ipag ko. Awan tinakaibagbagaan na. Adalayngan kada kami nga, makaammo no, anya tinapalabas mi. Kimanugutik mano. Napatig pa'y laeng ni Christina nga asawa ti kabsat ko kanya. Aging kakadagitoy. Isu nga kinay kayat kon ti limiklik kadakwada. May nagnaed. Dito probinsya tayo nga Ilocos when nagsubli di probinsya tayo. Dito yan nga gibusak, dito surat ko manong Robert, sapay kumata. Naanusam nga imbasa. Dito nga pakasaritaan ti biyag ko when nutin na palabas ko. Ito'y kabsat mo nga gyaman, Alfred. Alfred, agyaman akmet iti panagsurat mo iti programa tayo tinapalabas. Kasta nga talaga tigasat nga daduma na angaw. Ti kaadu ti babae, no apay nga ti pailaing nagbalin niya kayanayat mo ti natumpungan ti kabsat mo. Ti kabsat mo ako nam nga rason no apay nga di mo na ipamay sa iti relasyon nyo ken ni Christina. Siguro, kahit nagangariingin ti Diyos nga ada ti kakas dyan nga relasyon ket rumbeng ikam ti importansya wenno ipatig mo. Agpaiso nga napatig ti kabsat ngem napatignet ti
karelasyon. Di mo amuno ka sa nga tamet, ti panagsagaban ni Christina, iti mapukaw na ka iti biyag mo. Bueno mapukaw na ka, iti biyag na, pagayam ko. So nga, rumbeng nga, awatem nga iso ti nagbali nagasat ti kabsat mo, kagasat ti kabsat mo, ti babae nga inayat mo. Ulitek tagyaman iti pa nagsurat mo, iti programa tayo tinapalabas pagayam ko, Alfred. Dito nga rin papagayam, ngayon kamrekpan, iti sa bali payagundawa, iti programa tayo tinapalabas. Dahil iti pagayam yon ni Robert De La Cruz, kinadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaya malem ti Lunes tayo amin na sangapada, agyaman kam tingkay, panagbuya ken panagdingeg iti programa tinapalabas. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakdak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasa emasugat. Tinapalabas.